So, hi, dziękuję Jano. Ja sam Mirko Schenk, mój nadawk je wówicze do digitalnego koncepta. W tych sledowacích 30 mieńczynach chcę ja wam takus przedstawić, które praszenia chcę ja z tym konceptem odmówić, jak ja chcę za to postupować. To ja przedstawię wam ten mezestaw, to tej fazy 1, kiedy się znowu odzamknęny, które kroczele po dalszym postupowaniu przyjdą w fazy 2 a fazy 3. Ja najpierw chcę ja sobie skrótko jeszcze przedstawić. Ja pokażam tu z Budyšina, ja sam tu odrost, sam po też niektóre lata w Mirkowie, blisko Radwora budlał, sam studował w Drežďanach, a potem działał jako, ja sam studował hospodarską informatyku, a działał jako IT-poradzowa najpierw w Zapadzie, a potem zase z Čanova bliżej do Łužice, potem sme w Drežďanach działał pola ministerium kraja Sakskie. A tam sam ja, aber posledné leta som sa samostatne činil jako IT poradzoval, poradzujú netko vo sebe firmy, nastúpajú procesov, digitalizácie, projektov. To reka jeden z mojich projektov okomikne je ten digitálny koncept. To też reka, also ja, aber gleich schon delikaste, ja sam byl ten generalist, ja mam ten vid na wiele temu, ale nic všet tych temu ja znał we wúbokości. To reka, ja też trebem potem od ekspertów, kiedy my mamy tu w Łužice, ja trebem pomoc, když my chceme do wúbokości iść do tej digitalizacji. Ach, czas bieži. Da ja sem skrótka pokazać, jak w Drežďanach żył sam, ze moją żoną Lenu, ciomi Hulcami, z Tadejom, Benom a Darianom. Tutaj moje Hulce są też małkus tu narok, taki digitalny koncept napisać, kiż daleko do przychoda lada, kiż lada, jak budzą moje dzieci požišo ze handyami obkadzać. Te wokomikne zno wideo ladaja drude na handyu, ale niemskoryczne. Dokiż ja jako nan nuca num, gdzie ja serbskoryczne wideo namakam, gdyż możemy ja im w ich starobe posredkować. Runde tak budzą oni za na przykład 5 lat zapoczeć pisać z handyami, ryczeć z nastrojami. Dole ja zum też koncept napisać, so my wiemy, kam tam przyjdziemy, so muszą oni serbsce z handyom, z Alexu, z tymi nastrojami, z komputerem ryczeć. Also ten komputer tak daleko jo, so und te ryczene, aber pisane serbszczynu znaje, nam pomaga, so my nie trzeba każdy czas do jedną huczku, jedną smuszku pytać, ale so nam pomaga, pokaza, co chcemy mu popram tam zapodać. Taką wizję za moje dzieci też inaczej wizję smo z Janom a z drugimi poradzowarami, z ekspertami nastajili. Chcę ja skrótka mal tak jako ten daloki wid, ten wid do lata 25-20 kus narysować, gdzie chcemy mu pon stać, gdzie ja widzę nasz serbski digitalny świat. A to są jemal te pisania, te ryczenie z digitalnymi nastrojami. To ja widzę jako wizję, że smo pon tak daleko, że to so podpierało tych nastrojów. So możemy ryczeć a pisać z nimi. Potem so maja dzieci młodostni, so to maja jen wubier na mediach, na digitalnych mediach. So mamy mu filmy, digitalne serbskie filmy, digitalne serbskie so mamy mu jako starsi też możliwość aber in lochki przystup, so mówimy, że my pytać, że chcemy mu mal jen serbskie video pokazać, że chcemy mu jedną serbską digitalną knigę naszym dzieciom przeczytać, albo im sposredkować. So, potem so są informacje o Serbach, my te lochce w sieci namakamy, albo z pomocą digitalnych środków namakamy. So, my
poskytky namakamy. So my vieme, že je dokonce žena kermuša, aber nisu žene jac. So také informacije lohce namakamy. A potom so my jako serbskie ryczu namakamy runomyslnych. To rune we Drežanach, wie to Češkopane, wiedzieć, że serbskie ryczy we Drežanach, że ten budli, który zajmy tu ma, a tam się ja przyjął płoniny, so my z digitalnymi środkami to lochce namakamy. A so możemy serbskie umienić. Ludzie, którzy serbskie wuknu, so te lochce namakają poskytki, wszelakore poskytki, so możemy serbskie wuknąć, za ich niveau, za ich kaž oni rade chceja wuknąć. So my mamy za všem možné věcky te poskytky tam. To są ludzie, którzy dzieło pytają, Serbia, którzy dzieło pytają, a Serbia, którzy dzieło mają, to są te namakają. To jest jedna wizja, że Serbia, albo ludzie, którzy w serbskich obwukach działają, że mają te serbskie dziełowe płoniny, jen serbski Windows, jen serbski Office. A może kompletny cały dzień serbscy używać z tym. A że mają zjawne hamty, to można ich te najhustsze hamskie procesy też w serbskie ryczy przewieźć. A to są te tak rzec te wizje, to jest ten jara daloki wid, a neka widział mój nadał z tym konceptem pokazać, jak je ten puć tym wizjam, jak my tam przyjdziemy. A na tym puczu, jak są te kroczele tam. Tylko ja to widzę tak, że to, jak Jan to też naprawił, że to byle, że ja chcę jedną strategię pokazać, ja chcę ten strategiczny ramik sadzić, kamo tam przyjdziemy. Ja chcę w tym ramiku uprawić, które są te prynie ważne kroczele, które nas tam przyniosą, tym wizjam, a które, to ja tak rzec, też mi na rok było, priorizować, a prawić, które są te przychodne ważne kroczele, które nas uprawić tam przyniosą, a nic drugie. A ponieważ chcę też ten koncept, tu nie sme jemo napisane być, a ponieważ ten hoto, ale to technologia so zmieni, to rekamy doma, jara fleksibelne też być, a prawić, ten koncept też so sobą zmieni ze światem, ze nowej technologią, która może przyjść. A niektóre praszeno, jak wypada ten digitalny świat w cyrku, ten serbski. A to zna ja Jan, moich oczach, jara dobro przelad stworzył. Napríklad na, w nią osam pola namakał. A te pola so jeszcze rozszerja na temu obwuki. Nie ma cele zade spoznać, ale to też w syčistej, też digitalne, so może to jeszcze zade tych temów obwuku jeszcze jace temy szynu, a jace temu. Da możemy jeszcze rozdzielić ten link. A niekie mój narok, mamy tak ten cyrk serbskiego digitalnego świata, ze nałożowaniem ryczy, ze marketingom, ze mediami, ze włóknieniem, dziełowym światem a tak dalej. W moich oczach są to też ważne temy, ale wiecie, z tych temów są te, które są byle nuzne. To już na przykład z moimi dziećmi, aber ja to nam nie widział, gdyż my bardzo nie jesteśmy przy tym, a możemy serbscy z tym z handyami ryczeć, aber serbscy z komputerami ryczeć, bo są te moje dzieci na to zwuczyli niemcy tam pisać, a niemcy ryczeć, a nie muszę o to starać tam serbszczynu też się tomu nauczyć. A to w moich oczach są niektóre z tych temat te ważniejsze, takie nas naszym wizjam przyniosą. A to ja sam si takie temu w obvuki zał,
jen po druhým hľadal napríklad médie, kakie ich vliv na túto vízie, na túto naše vízie. Majú ten silný vliv, bon sú to tie témy, když nás tam přinesú, aber im boli slabý vliv. A k tým víziám som ja tiež si vybľadal tie cíle záložby, tak ja som tie témy obvúky tiež mal priorizoval potom, jak sa oni na tie cíle od záložby, also to reka tie cíle záložby sú škýtreče, sú vúvičereče, sú rečných rumov, sú institúcie a tak dále. Also jak sa tu témy obvúky na tie cíle záložby, ktoré vliv oni majú, a na tie vízie. A z toho som ja dostal jednu priorizáciu. A to je nejaký môj námet, jak bych se s tím digitálnym konceptom pokračoval. Tak ja bude, hľadám ako bližšie. Ja s tými prvnými dvěma témovými obvukami započínal a te do hlubokosť analyzoval. Ja si tam, to ešte příhodné fole na to, jak ja tam chcú pokračovať. A z tých tamoch, témoch obvukov chcú ja si ďalšie potom upýtať, keď ja potom tomu analyzujú. A napríklad, když z jednotlivých obvukov sa potom tie druhé tiež zdáďa, napríklad z erdnej interakciu, když chcú ja, so môj líčak mi zrozumí, ha mi jen text napísať, když ja s ním rieču, bo ja trebam tam tiež tomu písomnú interakciu. A když ja chcú, so ten text kontroluje, potom ja trebam tam tiež svoniky, a tie svoniky zas, tie dáty za tie svoniky sú napríklad zas po Open Data nutzka a tak dále. To rekate, když ja si jedné pola obladám tu, potom sa tie tam pola automaticky tomu šinú. A tak pojal, tak je môj púč, keď ja chcú dále hiť, so bo ja ten koncept napísal. Ja by si za jeden taký témový obvuk obladal, jak je ten stav ve svete. To bude na analýza, što sú druhé menšiny, alebo druhé reče činili, so bohu oni ten témový obvuk zdokonali. Jak sú oni sa organizovali, ktoré projekty sú oni činili, što sú tie umenenia za to, že mu jen taký témový obvuk zdokoniamy, a tomu sa ja obladám to runia, jak je ten stav pola Serbo, jak daleko sme my v tym polu, što sme možno činili, ktoré projekty sme mu činili. A když sú te dve analýzy hotové, mám ja pomerne jasne vidieť, što ešte faluje pola nás Serbo, so bohmo mu jeden témový obvuk zdokonili, so bohmo mu hotovovali. A to je potom tá ciče kroče, aspoň fáza C, so ja te náprave napísam, so napísam, ktoré sú te konkrétne kročele, so bohmo mu jen témový obvuk hotovo dostali. A te náprave môže vyzerať tiež konkrétne plánovať a hľadať, ktoré što môže je činiť, to je tiež kus nárok na ten koncept, potom námety stvoriť, jak môžeme my, Serbia, sa organizovať, tak sa ten téma digitalizácia so dále vúvie, so to konstantne ostane, so šie informácie tiež niečo hromadže bežia. To zno by môj přednost, když máme 10 minčiny, to môžeme, ja nič ešte písal, Jana? Also, tiež je to cool geworden, dass da im Tabletom do podcastu žádné prašina nejsou přišli. Znamená po tom kanálu, ale znamená sú tak jetzt po tym live kanálu niekto prašina. Proszę mi to. Okay, ja bei mir dwie przeszani to predne za kogo ja ten Konzept, also sozusagen also same digitale Konzept używasz, ja reden alle Trodate hoppen
Potom dostatka stajiš, aber za kogo je to s tymi lužimi pen zgromadne uvijane. A ta druga vec, gledajú se v Zachopenka net za to, až to musí pen na koncu grojim raz nekake čorecne digitalne svet byš za sabo. Also dokolaž my cesto gledame na našu recnu okolinu, grojim raz, ale gaž my som digitalny sarski svet uwijasz, aber dostatka stajesz, my musimy za moim starszym teke net w Zachopenka, paralelnie na to si myślisz, aż to musí gornosarski, dolnosarski, nimski byš. Kaž vidíme teke naša institucija, tak dalej. A nie to za mnou to přážně, obě v Zachopenka sobomyslone, aber přijde to v pěstě, aber kak... Можете пред прашане ще ма правиш за за кого, хай. Mojich oczach je to digitalny koncept za Serbo, to reka za serbski digitalny svet. Napomod, also Šo. Za co serbski digitalny svet. Tu se tam romadzi, hej, to môžem jednu foliu pokazać, to also za šie tute teme, hej. A te všude, te sú v institúciách, te sú doma, te teme, hej, kaké doma reču, a tunkiš tu koncept do nadawka da je założba. Założba ma tu nadawk serbsku reč škitać, wuwić. A serbskie rečne rumy dale utvorić. A jen serbskie rečne rum, ja, są digitalne nastroje, handye. Gdzieś serbština jeszcze kompletnie faluje. Ze strony nadawka dała jeszcze, also te są w oprodzie za Serbo, te prašine hat za instytucje, aber nic instytucje są jedną strukturę. Tylko na końcu może łączyć my to, a to trebamy, also te instytucje dostaną te nadawki, to jest nie ważne za przeżywienie naszej rzeczy. Już to na końcu jo. Na to by sobie ten koncept analizować, schätze, że wieder to używa. Ten używa, tu nie tunkisz ten serbski rzecz dalej nese w swoich swojbach, w swoich, also ta rzecz na rzecz to doma używa. Zamieć to je to, když to dalej dała. A za to dobi naš, ok, što, kajke digitalne sredki su v přihodže važne, kajke digitalne možnosti, so možemo praviti, ta digitalna, ta serbska reč je tež v tutih svetah dale živa, dale eksistentna, to što ničo ne pomaga, když započnu te dječi doma nimsce reči, to když majo oni 90% jih inputa přes medije, ki su žitke nimske, a te 10% při večerenskim bliže su serbske, na przykład. Also tute prašne dobi si stajč, ka in dostane od generacji k generacji ta serbska reč so dale da. A te su te medije rune tak prezentne, dobi tam ta serbština prezentniša być. Što pa nakon su institucije do nadawki krono o tym, što mu trebamo, so so to pan zwoprodzi, to je pa nie prašne, ki še potem akli sleduju. Prašne přesadzenia pon. Koncept je bole, aj ten vulki vid, napomol, što mu docela trebamo, že mu chcemo. A kak so to přesadzi, to su pon te kročele potem. So by jo zadene prašene, a potom Janka, ty bys dich wieder. Aj, ve strategii, to napomol, še nisem dale vmyslil, ka zdilno serbščinu. To mu sluša, also to pon teza sprašanja přesadzenia, když mu přijdemo, ka se ta strategija přesadzi. Za mne je to ten vulki vid, že mu chcemo. Nekaj ti vaš nadawk sobu, mi ten input dać, že môžemo... Naš nadawk ten input daš, ale gaš mi niesme prašane? Za to môže dženca Roma, že sedíme, to môžeme rád o tom rečeť. A teke to uradnišća mjaze všiknými čimi srpskými recami su Za live obtěžovat, co treba řečník přes mikrofon. Haj, Votrum Čak, to je ne prašano netko na Bobejuh, to je referentu, skrija kolajk prašane, no, te analyze v otih menšinah v Evrope, no, a ti nekaj tu koncept, ti digitalizacija, kar so jim tam ti vice přibliže, jara empirisce, no, a takrat je to svet, aber jante se pravi nekaj v Evrope, no, ali na, z moje prašanje je, když při tih totalniših rešeršah,
Ja so pokazało po tym switchu, so dało znana jena mężczyzna, aber jen mało lud, aber jen mało kraj, kotryż tam tak krec cisło jen, so może tak krec bez so dobienie się 50-60 przykład obladać. Je tam znano jen małki kraj, kotryż tu kilo tun lider, das może im preitschen haj, bez so jen citci drugi się oblada, to jen dobry przykład, to może im pomene wille przełzać, znano w Izraelu, aber w japanskim no jest jen like, also je tam nicht tu Kiedy tu kilo pokaza, by na ludność jako cisło jen, bo doch małkich. So, Mirko, ja, gut, das kurz mal was also, Jojo, wenn doch Analysach, wie soll ich jetzt so bitten, Spur, so ja, jena Zille ważna lepšina, když ja da Ritsch, wo Gott so jena oficjalna Ritsch, nikajki statne konstrukta. Also jena Zille małke Staate, ki so po liczbie ryczników też małke, ale te są wiedzą zastupene, wiesz, ich można komercjalnych poskitkach, to by się to na statna rzecz. Aber gleich waliziszczyna, to się tak jest taka wielka moc, so to jen podstat, bo nie to wiedzą so der podpiera, a też politycy tak jest jasne, bo trzeba ten rycz, to jest nasza rycz, te regiony, te administracyjskie regiony, a z tym so ta podpiera. My z mężczyznami od tych jara ciężko przyrunować. Also, nie możemy się z waliziszczyną przyrunować, to chcemy jacy ryczniku, inaczej tak administratywne umienienia, gdyż po przyrunujemy się z landinczanami, albo retoromanami, potem są to niekakte wulkości, też bez niekiego maczano stata, a tak dalej. A tam w tym przyrunowaniu to ma prajeć, tam smo musimy z nojara daleko. Also, tam smo schon prudko podla. Tu dyskusję preden nechach blokować, ale to jest definitywnie tema, gdyż my też chcemy ladamy jeden nadok tego koncepta, ja, też zaprzyjeć instytucje, gdyż pan w obchodzie o to, że stoją status quo, jakie naroki są do przychoda. Nikt, że najpierw o tym potrzebu, to by ta faza jen. Ja, chcę na preniorycznika nawiązać, to trzeba się po wosu mi to nowak, gdyż ja się nie myluję, ja nie widzę. Ja si myslím, jeho prašenie je so na tom merivo, nic než v Dilnej Łužice je ta situacija tak, že ani te 10% zablidom nimaš serbsce. A to ale ne, to treba přitrihiti tež za evangelsku Hornu Łužicu, musíme Horno serbština, to je homogene, to neho. A ja si myslím, te prašenie Rika, ta odmova Rika in dobi tun koncept na tež na šelake realite v serbskim srcu usmerić, a te prašanje je, hačin to v jedni koncepciji zamože, abo hačin treba za to nešto jen drugi pristup, a nikoho drugého, to je te prašanje. Ja chcę nedom na to nawiązać, štož me ne vidí Korenkova. Ja, mnie to jara veseli, że my skończyli taką konferencję. A tu so też pokazał, nie sme wienoć myśleć instytucjonalnie, a potem my też tu wszyscy jara wózko instytucjonalnie myślimy na serbski rozwój dyna, a ono serbski przy tym ani zas nicht tu nie myśli. Mi je ważne, że są wszystkie instytucje, niech od założy uspiechowane, aber nic so tu zaprzeja, a też prywatnicy, a też tu do Ruma ladam, ja widzę wiele ludzi, ki so też osobince z digitalizacją serbskiej rycze zabieraja. W tutym zisku mam to za jara dobrą ideę, a za jeden start. Jak to po na koncu upada, to ne dobimy se do toho prajeć, da możemy si tu konferencu zalutować. A w tym nastupaniu ja tu widzę jako jedną wielką szansę, jo seđa też niekoci podlaki su tu Ru Krabat sobie wuvili przed 10 latami, 15 latami, no, to mam ja za ważne, że tu ci ludzie skończyli swoje romadze namakaja, a za sobie też instytucjonalnie nie myśli. Dziękuję. Janka, k twojemu prašenju, musimo widzieli te strategijske wizje, ki są tam napisane, boli te 10 tezów. Te są silne ze strony używania myślenia. A tam smo spytali rune te różne sytuacje też rysować. Also musimy na tą katolską swojbu, gdyż to jest normalne, ale rune tak na te mieszane małżeństwo w Berlinie, gdyż doby tu jeden partner tak ladać, on tu serbszczynę w swojej etabliruje, a što on za to trzeba. Da to są tak formulowane, tak dzieci chcą mieć przystup, albo starsi chcą mieć przystup. Also to jest schon w tych wszelkich scenariach namyslene. To mu tak mamy na wiadomo, so to by to w obchodzie ze używania sem widzieć. Mieter, jeszcze drugie proszenie. Ja, also jeszcze raz, also ja, to tak widzimy, ale to przepraszam za mnie, also gasz nie to ten nadałk ja już dane, aż taka koncepcja so uwija. A pewnie to jest
wieder używarja, a używarki myslone. Peniozam nie to przeszenie ze skotterymi używarjami, hołej damy w tożtem procesu. Also joto nie to nieco, coś w wszakich instytucjach se umysliło, coś to używarje krzeje, aber dajo jeden proces, żeż te używarje a używarki ze swoimi ramikowymi umiejętnościami mogą partycypować w tożtem procesu, a raz gronić co w nich krzeje. Also, jaką rolę dają, grają rec w digitalnym świecie w moim żywieniu, a mogą to nikomu gronić, aż to dużo pen żyje takie koncepcje, aber sejdzie tam dużo, kiedyś przypadnie znasz szykne ze samskiego backgrounda przyjdą, a se myślenie to, co to używają krzeje. A potem, also za moim zdaniem ja to ważne, gaż co my na końcu jedną koncepcję mieć, kiedyś nikak takie tym ludziom daje pokazki, co nie to z tego gotowasz w swoim żywieniu. Also dokaż na końcu jedna koncepcja przyjdzie, kiedyś by zawoż by ja donał taka dała była, a zmieramy na końcu taką koncepcję, kiedyś za wszych ja myślona, also gaż ja nie są zaprzegniona jako prywatna osoba, jako używa, aber jako luż w digitalnym świecie, a potem przyjdzie jedna koncepcja, ja, okay. Ale pen nic nie gotują z tym, aber pen to nie ma żadnych sleder, ale myśmy nie no leta tylko pen eine koncepcję używali, aber tak nie co. W tym zmysle ta koncepcja nie jest za prywatną, potem za używanie. Ta koncepcja jest za instytucje, za przesadzenie. Za przesadzenie do digitalnego świata, so może ten prywatnik pon serbsce pisać ze swoim handiem. Ale ten input je dobro, so my Roma, że to wujemy, so musimy 10 wizje natwari, minike, gdyż z wasza boka szeliacy szinu, a mnie to je busa jara weselo, gdyż by se ten czas za neke se to naposkać. A to gdyż ten input ja trebem od tebe. Also, ja bo rady ten input, den dostał od tebe, gdyż my to mieli te wizje, gdyż z wieder jeno nawożowaria. Gdyż mi to musz tak pisać, jak twój nawożowanski scenariusz tak rec, wiesz, bo sobu tam zaprzemy, ja możemy też się mal watching. Ja. Ale we wielkim ramiku, also mi bo se to te lubiło, gdyż puchczewo takie nałożowanskie scenarie, możecie rady się na założbu, aber nam nie posłać, gdyż to, cośmy nesmo, na czemu nesmo myśleli, bo ja rady się tu subu zał, a pan subu obkić było w tej koncepcji. Ja najpierw nie widzim to tak veľmi kriticky ako mieto, dlatego aż coś te wizje nastupa, to je tak globalnie myślone, a tylko te obcerenia, tego koncepta, to opytają najpierw, co można obsimieć. Ja sobie myślę, te używanie, gdy na każdy part zaprzegnione być przy wytwarzaniu, co wet tego jest to ważne, jako drugu, albo trzecią krzocenia. To najpierw to powszechne nastupa, tam sobie myślę, nie ma wiele zmysłu, nie to jednotliwe używanie se przeszać, dlatego aż każdy wet nas jako używanie ma jano wielki fragmentaryjski wid na to. Tego dla, ja nie widzę to tak krytycznie, ja miałem te używanie, gdy jest już zaprzegnione być, ale jest nasz jako drugi albo trzeci krzoceń przy wytwarzaniu konkretnych naprzałów albo przy wytwarzaniu priorytetów, co jest to ważniejsze za tu zgromadność w tych obcereniu aksunięto o wielkim sobie teoretyski, a co obsimiece unalicone. Utro mit Jacques Saturn pokiu, zadeš, če bi Kremenco jeden spół. A ja nie celé skrótka jeszcze na, što się mnie to prawbych nawiązał konkretnie, hacie przedwidziane też takie albo podobne zariadowanie w Delnej Łużycy przewieźć, dokąd jest z Delnej Łużycy to jest dola kytro daleko do Budyszina, a daj niżo wiele ludzi zubi, gdyż się takie zariadowanie jeneś uczyny, to jest to praszne, hacie niekak przedwidziane też tam niekajke, nie trzeba być takie obszerne, ale zariadowanie przewieźć w Delnej Łużycy. Dość a potem też rycznie to hina upada, to wszyscy wiemy. To znano Jan jeszcze tu falsch może.
Heißt, ist natürlich skrótka to zaujście nie o te posledne takie zaradowane k tutej temie. Musimy dżęsas no dostali input, so dobien tak na širošej baze ludzi zapřijeć, a šako je to neke rune ten mese stał tej prynnej fazy toho koncepta. A cyrkun su tam 4 faze, hat do konca leta 2020 předviđane, tylko tam buďa na kuže pačte mese stały, also in tam in pingpong-raje mes budiši nam a kočebusom, so in tam a mi don tu. Sređa je šec tak, pondoba ši ježdič, tak ma ja jemo či blisko, nikoci blisko, a potom či tamni. To může si šum představit. Dobro dzień, moje imię jest Klement Škoda, referent Pola Domowiny. Ja chcę so utrobne podziękować Pola Założby za tą inicjatywę, tą konferencję przewiesz. Ja widzę te praszenie digitalizację jako te rozsudne praszenie za dalej tracze serbskie rycze a kultury w przychodnich 20 lat. Tylko jeżeli my szafnemy te praszenie rozrysać, a dere przewodzić z fachowcami, jak tebe merko, zamy tutun ewolucję, którą wszyscy na świecie kodza, jeżeli my tutun ewolucję sobą kodzić możemy. Widzimy ja wielkie szanse w opradzie za przychod serbskie rycze. To jenoś tak, dlatego widzę ja to też jako jeden przykład ewolucjonalny skoczeń wszystkie nasze mocy tu zbierać, a przy takiej konferencji prynny raz romadzić, a wiedzą ja to tu prynny krok, a ja się tym opradzie wiedzę, że są fachowcy gety podla. Netko moje praszenie, ja si przedstawiam tu digitalizację jako szо wopšijace. No to nie jest jenoś webstrony, albo niekiekie ry, ale to jest niekle iżo, aber jeszcze nic tak do podla, ale što widzisz ty jako tu najsnadniejszą resursu przy tym? Mówimy, że mamy jara małych fachowców, serbskich fachowców. Przy czymś ja si myślę, że może jen coś programowanie, coś procesa tak nastupa, że to nie od serbsko-rycznych informatyków odwisne. Ale widzisz ty tam na przykład, aber inak, ja si przedstawię to wszystko, jak taki biotopien hat, z rybami, z rostlinami, ktoś wodu trzeba, gdzieś do kislik wodzie boć, gdzie to najsnadniejsza resursa w twoich oczach, z twojej tuczasnej wiedzy przy tym procesu. Są to, jest to kwalitatywny content, jest to tola tu followac volumen używariów digitalnych poskitków, albo całkownego digitalnego poskitka, aber hej, są to pieniądze, są to fachowe mocy, gdzie widzisz tu najsnadniejszą resursu. Dziękuję Klemencu za te praszenia. Aber što by prynnej kokosz, albo je. Jakieś mało poskitku, mało używariów, also to ciężko. Nein, ja to skrótka z mojego vida to odmówić, z mojego vida je to czas. Czas. Mamy ekspertów, te pełne działają, te mają swojbu, te nie mają czas, so tylko ze koncepcjonalnym, ze strategicznym dziełem zabierać. Nam nie to tepotne, ja mam wiacere projekty, wiacere klienty, mit tym czas pobrachuję. Z tego vida je to dneska wielki kumšt, te mocy, kiż mamy, tak romadže zjeść, ha zapřijeć, so mu doprotka přijdeme, naš půjč doprotka kročíme, a nic předovo diskutujeme, v detailach, kiž ponsnano zadevo nakle zajímavé jsou, ale so mu doprotka přijdeme, to je tak můj vid. Hej, krótki pokio ze znázorněna nakłaniństwa z online shopa Dominiko Grun je juno przed wystym czasom analizował, kotru rycz si nasi skazarjo używają też przy skazaniu serbskich kniojen, však może ono delnoserbse, aber nimse skazać cały proces. A väčšina nimščinu si uzvola. S tym doma też popkadzić. Ja sam tu jenoś Stanisław Bryzan, ja sam tu jenoś tom čase prajč. Čas nie je nešto ne osobince. Čas je odvisny od osobov. A tudla my trebamy tych ludzi, kiż tu ten čas maja. A my trebamy tudla zjaskarjów. Gdyż Serbia sami te kompetencje nie mają, a tych czas nie mają, also tych dość ludzi, bo my trebamy tych zjaskarjów. Bez toho ne ponže. Dere, dass mir das Mikrofon nicht abscheppt, to by eine ważne spór z Jaskarą, wenn man sauer spór strategiczny partner, są ważni. Mirko, dziękuję za twój przednoszk. Rada.